Los Nadies, Mavavekuéra, de Eduardo Galeano, ombohasa guaraníme David Galeano Olivera. Sueñan las pulgas con comprarse un perro y sueñan los nadies con salir de pobres. Tungusukuéra iképe ohechagua'u ojoguaha peteĩ jagua ha iképe mavavekuéra ohecha oñemboykeha mboriahúgui. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte, que llueva a cántaros la buena suerte. Ha peteĩ ára okyha sapy'a po'a marangatu hi'arikuéra, ojehekuavoha kambuchipeguáicha po'a marangatu hi'arikuéra. Pero la buena suerte no llueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca, ni en lloviznita cae del cielo la buena suerte. Ág̃a katu po'a marangatu ndotykýi kuehe ko ára térã ko'ẽrõ térã araka'eve. Po'a marangatu niko ndo'ái amandayvípe yvágagui. Por mucho que los nadies la llamen y aunque les pique la mano izquierda o se levanten con el pie derecho o empiecen el año cambiando de escoba. Jepémo mavavekuéra ohenói ichupe, jepémo oñandu hikuái iporemoiha ijasúpe, térã opu'ãgui hikuái hupágui ipy'akatúa reheve, térã omoñepyrũhaguére ary pyahu typycha pyahu reheve. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada, mavavekuéra, mavave ñemoñare, mba'eve jára. Los nadies, los ningunos, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, rejodidos. Mavavekuéra, avaveita, heko avavéva, apere'a muñaha, tekove imano'ag̃uíva, tovatavy, tovatavyjo'áva. Que no son, aunque sean, ndaha'éiva mba'eve jepémo hekove. Que no hablan idiomas, sino dialectos, naiñe'ẽngatúiva, ha'ekuéra iñe'ẽmeg̃uánte. Que no profesan religiones, sino supersticiones, ndaijeroviakatúvai, ha'ekuéra ijeroviachaemínte. Que no hacen arte, sino artesanía, nomba'eapokatúvai, ha'ekuéra omba'eapochu'ínte. Que no practican cultura, sino folklore, nomboajéiva tekokatu, ha'ekuéra iñaranduka'atymínte. Que no son seres humanos, sino recursos humanos, ndaha'éiva avakatu, ha'ekuéra mba'apoharamínte. Que no tienen cara, sino brazos, ndahováiva, ha'ekuéra ijyvánte. Que no tienen nombre, sino número, ndahéraiva, ha'ekuéra niko papapymínte. Que no figuran en la historia universal, sino en la crónica roja de la prensa local. Ndaijáiva arapy rembiasakuépe, ha'ekuéra ára ha ára ija táva marandu huguýva apytépente. Los nadies que cuestan menos que la bala que los mata. Mavavekuéra hepy'ivéva pe mbokara'ỹi chupekuéra ojukávagui.